Hai bạn số hanya làm số có kolom YouTube channel long gây tin hai no bagai video tu kai uka tan video nok nukos kai mana na ini video kai walosan water bubble kai bane noro video bisin tis ini mana na noro video nok pulen se pai thak jona dengni tu yang mo hai yang painting kai chongo punong ngai dongli ang punong ngai Subay song no nugui mangkana ekong kai water bubble water by lari ma khajak butterfly khajak kona yang water bubble yang ke complete jak ketin ki yang khanitya kona ji bahing jaka Subay song norok moherok norok ni nogrok klanya mutung tongkai ang bai kerengri mano 3D painting pen nong nok painting kanya ni rong na ni moherok tai moh water bubble lok tai podre pot khum rok akorok nong nogo sunya mutung tongkai ang bai kerengri mano ganong nai tungdi o water bubble tam khlak tin phana gopilane spray ko o spray bai khlayo untuk spray bai namak ka bai yang saya kagos rai kan kiting kai komo kiting nai kagos ajak other pot color spray tongo oh spray bai kari rogo bri mono mukai getai nakawan sokon mokka korhe mukai getai bosrap kano ko black bai red elaborate naji dari kaca komplit juga ransu ya ko takutai bukusong norok yang moh kenong nogrok heka ba rong rok tong kai ano rong rimano heka ba sungno rong khlai rimano obono kariba tai kubun samung khlai rimano tiles fitting khlai rimano electric wiring khlai rimano plumber khlai rimano mo red color ta Subay song no nugui makana ke water bubble bai ke khlai red bai white jamoka ta butterfly bai ke khlai mo na ji ko mo ka butterfly hai ke lari ma ko butterfly hai ke lari ma Subay song norok na chutaka comment khai sadi tai video na chutai tongkai norok share khaji tai like di tai channel katala nong please subscribe khaji tam kang nong bagai te bas kang salo te video nai thok tai kam tu pinai tai norok bo phai samung no tui bo samung no tui sirna musung ano comment khai sadi ang o samung tu fainai plumber khaimani electric wiring tiles fitting rong rumani oboto ang rein tongo video norok video thangnai khenno nai manano joto samung tai norok srengna musung tangkai sengmai samung khlaimani rok khlaina musung tongkai sikla rok ang mai kerengni nok samung ma ke khlaina rok musung tongkai kai complete nai khe tabu yang
Otak kisa paimani ni log no complete thanai samung. Hor bongkha ba. Song paiman kisi le thanga tini. Ang gato khlaki malaya tamkai. Kusuma bare mani ob khaiman kisa sakni bagi kostongo sayango bukung hakwe. Angke sini 3D painting completing kha pura guring fai kha gato to na hambai norok bai tongdi ang bai kurgi tongdi.